上电，查看显示灯主板情况 ，Power on the mainboard and check the status of the mainboard。若无显示，则需更换外机主板 ；If no, replace the mainboard。